Pes tsawg tiam los yuav tos kom tau ntsib koj dua, yog ib zaj dab neeg kev hlub tsis sib tau ntawm ib khub nkauj nraug. Nyob rau ntawm ntu no ces nws kuj yog tiam ob ntawm Yaj Yuam thiab Yim Feej nkawd. Muaj ib tug me nyuam tub ntsuag, nws niam thiab txiv nkawd tau tag lub neej txoj sia tag lawm, tshuav nws nyob ib leeg nrog txoj kev txom nyem. Muaj ib hnub, muaj ib tug yawm txiv laus laus tau tuaj pom tus me tub ntsuag no. Yog li ntawd tus yawm txiv ntawd thiaj li tau coj tus me tub no mus ua nws tus me tub lawm. Thaum tus me tub ntsuag no loj hlob tuaj, nws kuj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm thiab tshaj lij heev, twb vim yog txoj kev txom nyem. Yog li ntawd nws thiaj li tau mus ua ib txoj hauj lwm ua ib tug tub soj xwm tua neeg. Yog hais tias muaj leej twg ntiav nws kom mus tua tus neeg twg, ces nws yuav tsum mus tua tus neeg ntawd. Tus tub hluas no nws lub npe hu li Yim Feej. Los muaj rau ib hnub os, Yim Feej tseem tab tom yuav mus ua nws txoj hauj lwm, xyov yog ua cas lub sij hawm ntawd lub ntuj txawm cia li los nag tam sim ntawd. Tam sim ntawd ces Yim Feej tseem tab tom mus nkawm nag rau tim ib lub tsev. Tam sim ntawd ces Yim Feej thiaj li tau pom ib tug hluas nkauj. Thaum uas Yim Feej nyuam qhuav pom kiag tus hluas nkauj no xwb, twb ua rau Yim Feej nyiag nyiam nws kiag lawm. Nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj tag siab nrho. Tib pliag ntawd ces kob nag txawm cia li tu nrho, pom tej neeg ces cia li rov qab taug kev zom zaws. Yim Feej os ntsia ntsia tus hluas nkauj ntawd mus mus ploj ntais rau puag tom ib lub tsev. Tag ntawd ces Yim Feej nws thiaj li rov qab mus ua nws txoj hauj lwm tus mus ntxiv lawm. Nyob los muaj ib hnub os, Yim Feej tseem tab tom tawm tuaj ywg ywg nws cov paj uas nws cog nyob rau ntawm nws ntug tsev. Nyob ze ze rau ntawm Yim Feej tsev no kuj muaj ib tug dej. Tus dej no nws kuj tsis loj tsis me, tiam sis vim yog hais tias nws nyob los ntev lawm, ces tus dej no nws ntws ntws ces cia li sau ua ib tug kwj tob tob tav zoo ua puag hauv lawm xwb. Nyob rau ntawm tus dej no ces lawv kuj tsis ua choj rau thiab, kuj tsuas yog tias muaj ib yav cav loj loj rau cov neeg uas hla tus dej ntawd taug mus rau sab tid thiab hla sab tid los rau sab tid no xwb. Thaum uas Yim Feej tseem tab tom ywg ywg dej rau nws cov paj ntawd, ua cas tam sim ntawd Yim Feej txawm tig ntsia mus rau puag tim tus dej ntawd. Ua cas Yim Feej tseem pom ib tug hluas nkauj tseem tab tom taug tus cav hla tus dej ntawd. Ua cas pom tus hluas nkauj ntawd taug taug yav cav los txog ntua rau tom plawv, ces xyov yog ua cas nws txawm cia li nplees tau, ces nws txawm cia li poob nthav mus rau hauv tus dej lawm. Thaum uas Yim Feej pom kiag li ntawd, ces Yim Feej thiaj li dhia kiag ceev ceev tim no npaj yuav tuaj mus pab no. Tiam sis thaum Yim Feej tuaj yuav luag txog, ces twb pom tus hluas nkauj ntawd nws sawv thiab tawm kiag tau hauv tus dej hauv los lawm. Tam sim ntawd ces ua rau Yim Feej thiaj li nres nkaus ntsia ntsia tuaj mus rau tus hluas nkauj ntawd lawm xwb. Ua cas tam sim ntawd Yim Feej mam li ntsia mus rau hauv tus dej, ua cas pom tus hluas nkauj ntawd lub hnab ces twb raug dej tshoob puag pem los lawm. Tam sim ntawd ces Yim Feej tseem xav hais tias nws yuav mus khaws lub hnab ntawd nqa coj los rau tus hluas nkauj ntawd tso. Thaum uas Yim Feej mus khaws tau nkaus lub hnab hauv tus dej hauv los txog, ces twb tsis pom tus hluas nkauj ntawd lawm, xyov nws ho mus rau qhov twg lawm. Tam sim ntawd ces Yim Feej thiaj li nqa tus hluas nkauj ntawd nws lub hnab los txog rau puag tim Yim Feej tsev tim no. Yim Feej thiaj xav lawm hais tias cia nyob rau tej hnub twg rov qab pom tus hluas nkauj ntawd tuaj, es Yim Feej mam li rov qab nqa lub hnab ntawd mus rau tus hluas nkauj ntawd lawm xwb. Ua cas thaum Yim Feej muab tus hluas nkauj ntawd lub hnab coj los saib, nyob rau hauv lub hnab no kuj tseem muaj ib co duab, thiab kuj tseem muaj ib daim ntawv uas sau txog rau ntawm tus hluas nkauj no qhov chaw nyob. Tam sim ntawd Yim Feej thiaj li muab kiag cov duab ntawd coj los saib. Ua cas tus hluas nkauj no ces yog kiag tus hluas nkauj uas Yim Feej tau pom nyob rau hnub uas ntuj los nag ntawd. Thawj zaug uas Yim Feej pom kiag tus hluas nkauj no xwb twb ua rau Yim Feej nyiam lawm. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas Yim Feej pom kiag hais tias lub hnab no yog tus hluas nkauj ntawd lub, kuj ua rau Yim Feej zoo siab kawg nkaus. Thaum uas Yim Feej tshawb tshawb hauv tus hluas nkauj no lub hnab, ces Yim Feej thiaj paub lawm hais tias tus hluas nkauj no nws lub npe hu li Yaj Yuam, thiab tus hluas nkauj no yog ib tug neeg uas nyiam kov duab heev li. Txij kiag li thaum ntawd los ces Yim Feej thiaj li paub Yaj Yuam qhov chaw nyob. Yim Feej ces twb nyiag nyiam Yaj Yuam lawm os. Nyob rau txhua txhua hnub ces Yim Feej thiaj li nyiag nqa ib rhe paj coj mus tso rau ntawm Yaj Yuam lawv qhov rooj. Nyob rau txhua txhua tag kis thaum Yaj Yuam sawv los qhib lawv lub qhov rooj, xyov yog ua cas pheej muaj ib rhe paj nyob rau ntawm lawv lub qhov rooj tas li. Txawm hais tias Yaj Yuam nws yuav soj npaum li cas los nws yeej tsis pom thiab tsis paub hais tias tus neeg uas pheej nyiag nqa paj tuaj rau nws tas li ntawd yog leej twg thiab zoo li cas kiag li. Nyob rau txhua txhua hnub ces Yaj Yuam nws nyiam tuaj mus zaum kov duab nyob ze ze rau ntawm Yim Feej lawv tsev, vim hais tias Yim Feej lawv nyob kiag rau ntawm plawv nroog ntawd, ces yog ib thaj chaw uas neeg nyob coob coob tas zog thiab muaj neeg taug kev mus mus los los. Ces Yaj Yuam lawv thiaj li nyiam tuaj mus zaum kov duab nyob rau ntawd. Kuj muaj cov neeg tuaj kov duab coob coob nrog rau Yaj Yuam lawv nyob ua ke ntawd thiab. Nyob rau txhua txhua hnub, Yim Feej ces yeej nyob puag saum lawv lub tsev, yeej saib tuaj mus rau Yaj Yuam txhua hnub. Txawm hais tias Yim Feej yuav tau nyob deb deb ntsia xwb los twb ua rau Yim Feej zoo zoo siab tas zog lawm. Muaj tej zaum ces Yim Feej kuj tau mus zaum hauv dej nyob ze ze rau ntawm Yaj Yuam, nyiag saib tuaj mus rau Yaj Yuam. Vim hais tias nyob rau ntawm thaj chaw uas Yaj Yuam lawv tuaj kov duab ntawd, Nws kuj muaj ib co rooj tog rau tej neeg dhau kev mus mus los los tau zaum haus dej. Yim Feej ces tsuas yog hais tias tau tuaj nyiag saib Yaj Yuam txhua hnub xwb, nws kuj tsis muaj peev xwm yuav qhia kiag rau Yaj Yuam kiag li thiab. Txoj kev hlub ces yeej zoo li no tiag. Lub sij hawm thaum uas yus nyiam ib tug neeg twg lawm, ces cia li rov qab ua rau yus dhau mus ua ib tug neeg uas tsis muaj peev xwm kiag li lawm. Twb tsis hais Yim Feej os, kuv uas yog tus tham kiag los kuv twb kheev zoo yam li no los dua lawm thiab. Thiab kuv kuj ntseeg los lawm hais tias muaj nej coob leej ntau tus los kuj zoo tib yam nkaus li no thiab. Txij kiag li thaum uas Yim Feej nyiam nyiam Yaj Yuam los lawm ces Yaj Yuam nws nyiam ua dab tsi ces Yim Feej txawm cia li los xyaum ua raws li Yaj Yuam li lawm. Yaj Yuam nyiam xyaum kos duab ces Yim Feej cia li los xyaum kos duab li lawm thiab. Kuj ua rau Yim Feej paub ntau tsav ntau yam txog rau ntawm txoj kev kos duab. Txoj kev kos duab kuj yog ib txoj kev uas ua rau kom peb lub siab tus tau. Yog hais tias koj tus mloog yog ib tug neeg uas siab kub kub, koj kuj sim los mus kos duab, tej zaum kuj yuav ua rau koj lub siab txias tau thiab los kuj paub tsis tau. Nyob los muaj ib hnub os, Yaj Yuam nws kuj tseem rov qab tuaj zaum kos duab li qub. Tam sim ntawd thiaj li muaj kiag ib tug txiv neej loj siab ntshua zoo nraug ntxiag nqa rawv ib rev paj ntawm tes. Tus txiv neej ntawd txawm cia li los zaum kiag lub rooj ntawm Yaj Yuam hauv ntej. Nws thiaj li nug kiag rau Yaj Yuam hais tias Yaj Yuam kos daim duab li cas. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li hais kiag rau tus txiv neej ntawd hais tias Yaj Yuam kos ib daim duab 30 kis xwb. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam mam li tig ntsia kiag mus rau tus txiv neej uas tseem tab tom tuav tau ib rev paj ntawd. Ua cas rev paj uas tus txiv neej tseem tab tom tuav ntawd zoo nkaus li cov uas txhua txhua tag kis pheej muaj ib tug neeg uas nws pheej nyiag xa tuaj rau Yaj Yuam ntawd. Yaj Yuam nyuam qhuav kos kiag tus txiv neej ntawd duab tib pliag xwb, ces tus txiv neej ntawd txawm hais kiag rau Yaj Yuam hais tias, thov txim thiab, tam sim no txog kuv lub sij hawm uas kuv yuav tau mus lawm. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li hais kiag rau tus txiv neej ntawd hais tias kom nws tos me ntsis tso, vim hais tias Yaj Yuam tseem kos tsis tau tau nws daim duab. Tam sim ntawd ces tus txiv neej ntawd thiaj li hais kiag rau Yaj Yuam hais tias, nyob rau tag kis koj puas tuaj rau ntawm thaj chaw no ntxiv lawm? Yog hais tias koj tseem tuaj rau ntawm thaj chaw no, ces tag kis lub sij hawm qub kuv mam li rov qab tuaj rau ntawm no dua, ces koj mam li kos kuv duab tuaj mus ntxiv. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li hais tias yog li ntawd los ua li ntawd los tau, tag kis los kuv kuj tseem tuaj rau ntawm no thiab. Thaum uas Yaj Yuam hais li ntawd tag nrho ces tus txiv neej ntawd thiaj li tau mus kiag lawm. Los rau hnub tshiab os, Yaj Yuam nws kuj tseem rov qab tuaj kos duab li qub. Tib pliag rov qab txog ntua lub sij hawm qub, ces tus txiv neej ntawd thiaj li rov qab tuaj txog ntua. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li hais kiag rau tus txiv neej ntawd hais tias, thov txim thiab os, koj daim duab nag hmo ntawd kuv tau ua dej ntub lawm, yog li ntawd nyob rau hnub no kuv mam li kos daim tshiab rau koj dua. Tam sim ntawd ces tus txiv neej ntawd thiaj li hais tias, o, tsis ua cas, yog li ntawd koj mam li kos tshiab los tau kawg. Tam sim ntawd ces tus txiv neej ntawd thiaj li mus zaum kiag lub rooj pem Yaj Yuam hauv ntej. Tam sim ntawd ces tus txiv neej ntawd tseem ntsia ntsia tuaj mus rau puag tim ib lub tsev. Yaj Yuam thiaj li hais ob peb lwm tus rau nws hais tias kom nws tig ntsia tuaj mus rau nram Yaj Yuam, tiam sis tus txiv neej ntawd ces nws kuj tsis hnov. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li sawv tsees nram nws lub rooj zaum nram no mus txog ntua pem tus txiv neej ntawd. Yaj Yuam thiaj li muab kiag tus txiv neej ntawd lub ntsej muag tig kiag tuaj rau nram Yaj Yuam. Yaj Yuam thiaj li hais kiag rau tus txiv neej ntawd hais tias, yog hais tias koj yuav kos duab yuav tsum tig tuaj rau nram no mas. Yog hais tias koj pheej tig ntsia mus rau puag tid xwb, es kuv yuav ua li cas paub koj lub ntsej muag na? Tam sim ntawd ces tus txiv neej ntawd thiaj li luag luag rau Yaj Yuam, thiaj hais rau Yaj Yuam tias, o, thov txim thiab. Tam sim ntawd ces Yim Feej nyob puag tim nws lub tsev ntsia tuaj, pom Yaj Yuam nrog ib tug txiv neej tham lus luag ntxhi. Tam sim ntawd ces ua rau Yim Feej mob siab kawg nkaus li lawm. Tam sim ntawd tus txiv neej ntawd nyuam qhuav tuaj zaum tib pliag xwb, nws thiaj li hais kiag rau Yaj Yuam hais tias, thov txim thiab, kuv yuav tsum tau rov qab mus lawm. Yog hais tias tag kis koj tseem tuaj rau ntawm no dua, ces kuv mam li rov qab tuaj lub sij hawm qub dua. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li hais kiag rau tus txiv neej ntawd hais tias, tos me me tso, twb kos tau lawm. Ces Yaj Yuam thiaj li muab kiag daim duab ntawd los rau tus txiv neej ntawd. Tam sim ntawd tus txiv neej ntawd thiaj li hais kiag rau Yaj Yuam hais tias, yog ua cas nyob rau zaum no koj yuav kos duab tau ceev ua luaj? Nyob rau nag hmo na koj twb kos ntev tshaj no twb kos tsis tau tau li. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li hais kiag rau tus txiv neej ntawd hais tias, tsim nyog tiag ces nws yuav tsum ceev dua li ntawm no. Tam sim ntawd ces tus txiv neej ntawd thiaj li rov qab hais rau Yaj Yuam hais tias, plaub tsib hnub saum no yog hais tias kuv tsis ua dab tsi, kuv rov qab tuaj ntawm no, koj rov qab kos duab rau kuv dua na. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li hais rau tus txiv neej ntawd hais tias, ua li ntawd los tau kawg. Tam sim ntawd ces tus txiv neej ntawd thiaj li hais rau Yaj Yuam hais tias, yog li ntawd ces sib ntsib dua. Thaum uas tus txiv neej ntawd tseem tab tom tig mus kiag ntawd, ces Yaj Yuam thiaj li tuav kiag tus txiv neej ntawd sab tes thiab hais kiag rau nws hais tias, tos me me tso, zoo li koj sab plhu los ib qho dab tsi dub dub. Ces Yaj Yuam thiaj li muab kiag Yaj Yuam sab tes coj mus plhws kiag tus txiv neej ntawd sab plhu. Tam sim ntawd ces Yim Feej nyob puag tim no pom tuaj, ua rau Yim Feej lub siab ces dhia nrov pig poog. Tam sim ntawd Yim Feej thiaj li hais kiag rau hauv siab hais tias, tus txiv neej ntawd yog leej twg? Yog ua cas nws thiaj li ua rau koj muaj lub suab hluas tau? Thaum uas Yim Feej pom li ntawd ces kuj ua rau Yim Feej mob siab kawg. Thaum uas tus txiv neej ntawd mus kiag lawm ces Yim Feej tseem pom tau hais tias Yaj Yuam nws muaj lub suab luaj lawm tiag, ua rau Yim Feej paub kiag lawm hais tias tam sim no Yaj Yuam twb pib muaj siab rau tus tib neeg ntawd lawm tiag. Nyob los muaj ib hnub lub ntuj txawm cia li los nag xauv npo, pom Yaj Yuam lawv ces sib tw khiav mus nkaum nag rau tim ib lub tsev. Nyob rau hnub no kuj yog hnub uas tus txiv neej tau teem Yaj Yuam hais tias nws yuav tuaj kos duab ntawm Yaj Yuam, tiam sis twb vim yog hais tias lub ntuj los nag lawm es nws thiaj li tuaj tsis ncav. Tam sim ntawd ces Yim Feej tseem pom tus txiv neej ntawd nyob rau puag tim ib lub tsev ntsia ntsia tuaj mus rau Yaj Yuam. Tam sim ntawd ces kuj rau Yim Feej xav paub tias tus txiv neej ntawd yog leej twg. Tam sim ntawd ces Yim Feej thiaj li hnav kiag tib ce zam dub. Yim Feej thiaj li tawm kiag tom nws lub tsev tuaj, taug kiag kev tuaj dhau plaws ntawm tus txiv neej ntawd ib sab. Yim Feej thiaj li tig ntsia kiag tuaj rau tus txiv neej ntawd nruj nruj, ces Yim Feej txawm mus ploj ntais rau tom ib kis tsev lawm. Tam sim ntawd ces tus txiv neej ntawd pom tau tias muaj ib tug neeg tawv tawv tas zog. Tam sim ntawd ces tus txiv neej ntawd thiaj li raws kiag Yim Feej qab mus txog ntua rau tom ib kis tsev ua cas cia li tsis pom Yim Feej lawm. Tam sim ntawd ces tus txiv neej ntawd tsis pom Yim Feej qab lawm, ces nws tseem tab tom tig kiag yuav los mus. Thaum uas tus txiv neej ntawd tig kiag los mus rau sab nram qab, ua cas Yim Feej twb nyob kiag nram nws qhub qab lawm. Yim Feej thiaj li ntaus tib teg rau ntawm tus txiv neej ntawd xwb qwb, ua rau tus txiv neej ntawd cia li vau nrov poog rau av tsis hnov li lawm. Tam sim ntawd ces Yim Feej thiaj li mam tshawb tsuag tsuag tus txiv neej no, thiaj li ua rau Yim Feej paub kiag lawm hais tias tus txiv neej no nws lub npe hu li Koob Meej, nws yog ib tug tub soj xwm tuaj pem vaj loog huab tais tuaj. Tus txiv neej no lub hom phiaj ces yog tuaj tshawb nrhiav Yim Feej lawv cov neeg ntawd. Thaum uas Yim Feej paub kiag li no tag nrho, ces Yim Feej thiaj li tau rov qab mus kiag lawm. Thaum uas Yim Feej mus tib pliag ntev loo lawm, ces Koob Meej mam li rov qab hnov thiab xeev rov qab los. Thaum uas Koob Meej rov qab hnov los ces nws tsuas yog pw nyob rau hauv av lawm xwb. Ces Koob Meej mam li rov qab los mus rau puag tom nws tsev lawm. Los rau hnub tshiab os, Koob Meej kuj rov qab tuaj rau ntawm Yaj Yuam dua. Thaum uas Koob Meej tuaj txog ntua ces Yaj Yuam pom kiag Koob Meej, ces Yaj Yuam thiaj li hais kiag rau Koob Meej hais tias, puas yog hais tias koj mus muaj teeb meem los no? Tam sim ntawd ces Koob Meej thiaj li hais rau Yaj Yuam hais tias, tsis muaj dab tsi os, twb yog hais tias nag hmo ntuj los nag hlob heev li, es kuv npleev taw ntog xwb. Tam sim ntawd ces Koob Meej thiaj li hais rau Yaj Yuam tus mos txiv hais tias, nyob rau nag hmo ntawd koj tos kuv puas ntev thiab? Twb yog hais tias nag hmo ntuj los nag hlob heev li, kuv thiaj li tuaj tsis tau lawm. Ces Yaj Yuam kuj hais rau Koob Meej hais tias, nyob rau nag hmo ntawd kuv kuj tsis tos koj thiab, tsuas yog tos me me xwb. Txij kiag li zaum no los mus ces Koob Meej yeej tuaj nrog Yaj Yuam kos duab txhua txhua hnub nyob rau ntawm no. Yaj Yuam thiab Koob Meej nkawd txoj kev sib raug zoo, ces suav hnub suav hmo loj zuj zus lawm xwb os. Yaj Yuam thiab Koob Meej nkawd pib muaj lub suab luag lub sij hawm thaum uas nkawd nyob ua ke. Ho Yim Feej ces tsuas tau nyob deb deb ntsia tuaj, hnov nws lub siab ces dhia pig poog pig poog. Thaum uas pom tus neeg uas nws nyiag nyiam mus tham lus luag ntxhi nrog rau lwm tus txiv neej, txawm hais tias Yaj Yuam nws twb pib sim lwm tus txiv neej lawm los, nyob rau txhua txhua tag kis ces Yim Feej kuj tseem xa paj mus rau Yaj Yuam tas li. Nyob los muaj rau ib tag kis os, Yim Feej kuj tseem rov qab nqa paj mus rau Yaj Yuam li qub. Lub sij hawm thaum uas Yim Feej nqa rhem paj coj mus tso kiag rau ntawm Yaj Yuam lawv lub qhov rooj, ces Yim Feej tseem rov qab los kiag lawm. Lub sij hawm tam sim ntawd ces Koob Meej kuj tseem tab tom tuaj saib Yaj Yuam nyob rau lub sij hawm thaum sawv ntxov thiab. Ua cas thaum Yim Feej tuaj txog ntua ntawd, ho muaj ib rhem paj rhais nyob rau ntawm Yaj Yuam lawv qhov rooj. Tam sim ntawd Koob Meej thiaj tuav kiag rhem paj ntawd. Ua cas lub sij hawm tam sim ntawd kiag xwb ces Yaj Yuam ho qhib kiag lub qhov rooj tawm plaws tuaj tib lub sij hawm ntawd thiab. Thaum uas Yaj Yuam qhib kiag lub qhov rooj ntawd ces Yaj Yuam pom kiag Koob Meej tseem tab tom tuav tib rhem paj. Tam sim ntawd ces Koob Meej thiaj li hais kiag rau Yaj Yuam hais tias, twb yog hais tias hnub no kuv tsis ua dab tsi es kuv thiaj li tuaj saib koj xwb. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li coj kiag Koob Meej los rau hauv tsev. Thaum uas Koob Meej los txog ntua rau hauv Yaj Yuam tsev, ces Yaj Yuam thiaj li hais rau Koob Meej hais tias kom Koob Meej mus zaum nyob rau tom rooj tos es Yaj Yuam mus nqa dej los rau nkawd haus. Tam sim ntawd ces Koob Meej mam li ntsia rau hauv Yaj Yuam tsev, ua cas pom tib co duab uas Yaj Yuam kos tau zoo nkauj heev li. Koob Meej tseem ncig ncig los txog ntua rau ntawm Yaj Yuam lub rooj, ua cas ho pom Koob Meej daim duab uas Yaj Yuam tau kos tau ib daim cia rau ntawd thiab. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li los txog ntua ntawd. Tam sim ntawd ces Koob Meej thiaj li muab kiag daim duab ntawd los hais kiag rau Yaj Yuam hais tias, koj twb hais tias kuv daim duab no ntub dej lawm ne, nws twb tseem nyob no ne. Tam sim ntawd ces ua rau Yaj Yuam txaj muag tsawv, Yaj Yuam thiaj li chua kiag daim duab ntawd coj mus tais cia kiag lawm. Tam sim ntawd ces kuj ua rau Koob Meej luag luag, Koob Meej kuj tsis hais dab tsi thiab, vim rau qhov nws paub lawm hais tias Yaj Yuam txaj muag lawm. Tam sim ntawd ces Koob Meej thiaj li ncig saib Yaj Yuam cov duab los txog ntua rau ntawm ib daim duab. Daim duab no yog kos los ntawm ib lub zeeg tiaj uas kos lub sij hawm thaum cov paj tseem tab tom tag cuag dab tsi. Yog ib daim duab uas kos tau zoo nkauj kawg nkaus li. Tam sim ntawd Koob Meej thiaj li hais rau Yaj Yuam hais tias, thaj chaw uas koj kos daim duab no nws nyob rau qhov twg, yog ua cas nws yuav zoo nkauj ua luaj? Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li los txog ntua rau ntawm daim duab ntawd. Yaj Yuam thiaj li ntsia ntsia daim duab ntawd. Yaj Yuam thiaj li hais rau Koob Meej hais tias, nyob rau lub caij nplooj ntoo hlav, tej me paj hmab paj ntoo tawg dawb vog, kuv tau tuaj mus pom thaj chaw no, Nyob rau ntawm thaj chaw no nws yog ib thaj chaw uas zoo nkauj heev li. Nyob rau txhua txhua hnub lub sij hawm ntawd kuv tau tuaj mus kos duab nyob rau ntawm thaj chaw no txhua txhua hnub. Muaj ib hnub kuv tau los taug ib yav cav hla tus dej. Muaj ib hnub kuv tau los taug ib tug cav hla tus dej ntawm thaj chaw no. Lub sij hawm thaum uas kuv taug yav cav ntoo ntawd los txog rau ntawm ib nrab, ua rau kuv nplees taw kuv thiaj li tau poob tus dej no. Txij kiag li thaum ntawd los ces kuv thiaj li tsis tau luag taug yav cav ntawd ntxiv lawm. Kuv thiaj li yuav tau taug tus ntug dej ntawd mus ib qho uas deb kawg nkaus puag pem, mam li rov qab lem puag pem tus hauv dej pem tuaj rau ntawm lub tseeg tiaj ntawd. Txij kiag li thaum ntawd los ces kuv thiaj li tsis tau luag taug yav cav ntawd ntxiv lawm. Tiam sis txoj hau kev uas yuav hla ntawm ntawd mus rau tim lub tseeg tiaj tid, nws kuj yog ib txoj hau kev uas deb kawg nkaus. Kuv yuav tsum tau taug tus dej ntawd mus ib qho uas deb kawg nkaus puag pem, mam li rov qab taug tus ntug dej puag pem tuaj rau ntawm lub tseeg tiaj no. Vim thaj chaw no yog ib thaj chaw uas zoo nkauj heev. Nyob rau txhua txhua hnub kuv nyiam tuaj mus zaum kos duab nyob rau ntawm thaj chaw no. Nyob los rau muaj ib hnub kuv kuj tseem rov qab tuaj kos duab ntawm thaj chaw no li qub. Tiam sis nyob rau zaum no lawv kuj tau ua tau ib tug khuam hla tus dej nyob rau ntawm thaj chaw no lawm. Yog li ntawd txij kiag li thaum ntawd los ces kuv thiaj li tsis tau taug kev mus deb deb lawm. Nyob rau thawj zaug kuv kuj xav lawm hais tias ntshe tsuas yog lawv muaj hauj lwm es lawv thiaj li ua tus khuam no los xwb. Tiam sis los rau hnub tom qab kuv rov qab mus kos duab rau ntawm thaj chaw no dua. Nyob rau zaum no kuv tau pom kuv lub hnab uas thaum ntawd kuv poob tus dej, raug tus dej tshoob mus khuam nyob rau ntawm tus khuam no. Txij kiag li thaum ntawd los kuv thiaj paub lawm hais tias tus khuam no nws yeej muaj neeg tab meeg ua rau kuv taug, thiab ua rau kuv hla tus dej no mus rau sab tid. Yog li ntawd nyob rau hnub ntawd kuv thiaj li tau kos tau ib daim duab, kuv thiaj li muab daim duab ntawd tso rau ntawm tus khuam ntawd, txawm ua tsaug thiab ua khoom plig rau qhov uas nws tau ua tus khuam ntawd rau kuv taug, thiab nqa kuv lub hnab rov qab tuaj rau kuv dua. Nyob rau hnub tom qab kuv rov qab mus kos duab rau ntawm thaj chaw ntawd dua, kuj muaj neeg nqa kuv daim duab lawm thiab. Thaum uas kuv mus txog ntawm tus khuam ntawd ces kuj tsis pom kuv daim duab lawm. Txij kiag li hnub ntawd los ces cia li muaj ib tug txiv neej nws xa paj tuaj rau kuv txhua txhua tag kis. Tiam sis txawm hais tias kuv yuav soj thiab saib npaum li cas los kuv yeej tsis paub thiab tsis pom hais tias tus txiv neej uas niaj hnub nyiag nqa paj tuaj rau kuv ntawd nws yog leej twg. Txij kiag li thaum ntawd los ces kuv thiaj paub lawm hais tias tus neeg uas ua tus khuam ntawd rau kuv taug thiab tus neeg uas niaj tag kis xa paj tuaj rau kuv ntawd ces nws yog tib tug xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li tseem tos tus neeg ntawd tas zog, seb ho puas muaj ib hnub twg kuv tau ntsib nws. Tam sim ntawd ces Yaj Yuam thiaj li tig ntsia kiag tuaj mus rau Koob Meej. Yaj Yuam thiaj li hais kiag hais tias, kuv xav lawm hais tias kuv nrhiav tau tus neeg ntawd lawm. Tam sim ntawd ces Koob Meej paub kiag lawm hais tias tus txiv neej uas Yaj Yuam niaj hnub tos ntawd tsis yog nws. Tam sim ntawd Koob Meej thiaj li tau dag Yaj Yuam hais tias tus txiv neej ntawd ces yog Koob Meej. Koob Meej nws kuj tau xav lawm hais tias tsim nyog tiag nws yuav tsum qhia qhov tseeb rau Yaj Yuam hais tias tus txiv neej ntawd tsis yog Koob Meej. Tiam sis vim hais tias Koob Meej twb nyiag nyiam Yaj Yuam lawm thiab, Koob Meej los nws kuj tsis xav plam Yaj Yuam mus thiab, yog li ntawd Koob Meej thiaj li tau dag Yaj Yuam lawm. Txij kiag li thaum uas Koob Meej hais li ntawd rau Yaj Yuam tag, ces Yaj Yuam thiab Koob Meej nkawd txoj kev hlub thiab txoj kev sib raug zoo ces pib suav hnub suav hmo loj zuj zus tuaj lawm tiag. Ho li ntawd Yim Feej ces tsuas yog tau txoj kev mob siab thiab nyob deb deb ntsia tuaj lawm xwb. Yog li ntawd nyob li ntawd Yaj Yuam thiab Yim Feej tiam ob ntu ob, kuv kuj yuav muab tham los tso tseg txij li no xwb. Peb mam li npaj tos mloog nyob rau ntu peb seb kuv yuav muab tham mus zoo li cas.